Rupa-rupanya laki-laki yang diikat di satu pulau yang tidak tahu di mana itu, ya, di tempat tenggelamnya matahari itu. Dalam satu riwayat yang lain tempat yang berlumpur itu, ya, maka mengaku bahawa dialah Al-Masih Ad-Dajjal. Para hadirin sekalian, sedia maklum, ya, sedia maklum bahawa kita ini berada di akhir zaman. Dan tuan sudah maklum, ya, sudah pernah dengar bahawa kita ni umat Nabi akhir zaman, dan pastilah kita pun adalah umat akhir zaman. Ya, di zaman kita inilah banyak berlaku peristiwa-peristiwa. Di zaman kita inilah banyak berlaku tanda-tanda kiamat kecil dan tanda-tanda kiamat besar di zaman kita ini. Bukan di zaman yang akan datang, di zaman kita ini, zaman akhir zaman ini. Kerana sudah tidak ada Nabi ba'da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, minggu lepas kita ada ceritakan sedikit, ya, tentang tanda kiamat besar yang pertama berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ulang kembali lagi sedikit untuk kita faham bahawa Nabi Muhammad SAW telah bersabda bahawa ada 10 tanda kiamat yang besar itu. Ada 10. Dalam semua hadis-hadis Nabi Muhammad SAW, ya, Nabi bersabda dalam keadaan tidak ikut turutan. Tetap 10 tanda kiamat besar, tapi ada hadis yang mengatakan bahawa tanda kiamat besar yang pertama Dajjal, ya, ukhrujud Dajjal, keluarnya Dajjal laknatullah. Ada hadis Nabi pula menceritakan bahawa tanda kiamat yang besar yang pertama adalah datangnya ad-dukhan, yaitu asap tebal hitam pekat gelap yang menutupi bumi selama 40 hari 40 malam. Asap yang hitam, yang pekat gelap, yang panas, yang pedih, yang sakit itu, ya. Dalam hadis yang lain pula Nabi bersabda bahawa sesungguhnya tanda kiamat besar yang pertama ikut hadis itu adalah terbitnya matahari dari arah barat. Terbitnya matahari dari arah barat. Tetapi ada ulama yang menyusun, ya, berdasarkan penelitian kajian yang terperinci, bahawa beramai ulama-ulama hadis yang berpendapat bahawa berdasarkan apa yang berlaku sekarang ini adalah tanda kiamat pertama yang muncul adalah ad-dukhan, ya, ad-dukhan. Kenapa? Kerana ad-dukhan ini, asap tebal yang pekat yang hitam ini akan memusnahkan semua teknologi di atas muka bumi ini. Dimusnahkan. Kerana pada zaman Dajjal, ya, zaman Dajjal teknologi sudah tidak ada. Tidak ada yang dikatakan satelit, tidak ada. Tidak ada katakan teknologi yang kita lihat melalui televisyen, handphone dan sebagainya. Tidak ada lagi kemudahan seperti pengangkutan kapal terbang, sudah tidak ada. Tidak ada lagi kemudahan seperti kita menggunakan kenderaan, sudah tidak ada. Akibat hantaman meteor ad-dukhan yang kita ceritakan minggu lepas. Tuan-tuan yang hadir minggu lepas pasti tahu ceritanya. Dan malam ini sambungan kita akan ceritakan insya-Allah tanda kiamat besar yang kedua, mengikut turutan yang ditulis oleh ulama, ya, tentang akan berlaku tanda kiamat yang kedua. Telah berkata Syekh Abdul Rahman Al-Mubarakfuri, maksudnya ketahuilah bahawa riwayat-riwayat ini, yakni berkaitan tanda-tanda besar kiamat, telah menjadi perselisihan pada susunan tanda-tanda yang 10, yakni tanda besar kiamat. Untuk itu telah berselisih para ahli ilmu dalam menentukan susunannya. Telah dikatakan bahawasanya tanda besar kiamat yang pertama adalah asap, kemudian keluarnya Dajjal, kemudian turunnya Isa,
kemudian keluarnya Ya'juj dan Ma'juj, kemudian keluarnya Ad-Dabbah, kemudian terbit matahari dari barat. Kerana orang kafir memasuki Islam pada zaman Nabi Isa alaihissalam, sehingga dakwah ini menjadi satu. Lihat Tuhfah Al-Ahwazi. Pastinya tuan-tuan para hadirin sekalian, kalau sudah tanda kiamat besar berlaku, bermakna semua tanda-tanda kecil kiamat sudah pun berlaku. Kalau sudah berlaku ataupun sudah keluar tanda besar kiamat, bermakna tanda-tanda kecil kiamat sudah pun semua telah berlaku. Ya. Jadi kita ringkaskan malam ini, yaitu tentang tanda kiamat yang kedua apa dia? Mengikut para alim ulama hadis, susunan hadis, ya, daripada yang diriwayatkan, ya, ditafsirkan oleh para alim ulama hadis, mengatakan bahawa tanda kiamat besar yang kedua adalah datangnya satu fitnah yang paling besar di atas muka bumi ini. Fitnah ini belum pernah berlaku sejak Allah ciptakan bumi ini, belum pernah berlaku, yaitu datangnya fitnah Al-Masih Ad-Dajjal, ya, satu makhluk yang Allah panjangkan umurnya, satu makhluk yang Allah panjangkan umurnya, tugasnya adalah untuk memurtadkan umat Islam yang telah beriman kepada Allah. Itu tugasnya. Tugasnya untuk merosakkan akidah umat Islam, yang mana umat Islam yang beriman kepada Allah itu bila bertemu dengan Dajjal Allah akan rusak akidahnya dan payah untuk kembali kepada agama Islam. Jadi peristiwa tentang Dajjal ini, saya nak bacakan ada satu hadis yang panjang, ya. Saya nak bacakan satu hadis yang panjang. Daripada hadis ini kita akan huraikan perlahan-lahan tentang Dajjal, ciri-ciri Dajjal, rupa paras Dajjal, di manakah Dajjal itu, ya, dan dari manakah dia datang, ya. Saya nak bacakan satu hadis. Hadis ini panjang, tuan-tuan. Yaitu hadis ini hadis yang diriwayatkan oleh seorang sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu nama sahabat itu Tamim Ad-Dari, ya. Hadis ini hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hadis sahih, ya, hadis sahih. Tidak ada keraguan tentangnya. Bukan cerita dongeng, bukan cerita rekaan, ataupun bukan cerita rekayasa, bukan, ya. Ini cerita ni hadis sahih. Kita hendaklah percaya dengan hadis yang kalam yang keluar daripada mulut yang mulia, mulut baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menurut hadis sahih riwayat Imam Muslim, bahawa Dajjal itu sudah wujud sejak beberapa lama. Ia dirantai, tuan-tuan, pakai rantai, biasakan rantai besi, di sebuah pulau, dan ditunggu oleh seekor binatang yang bernama Al-Jassasa. Kita baca hadisnya. Saya bacakan terus maknanya bahasa Melayu, sebab bahasa Arabnya panjang, tuan-tuan. Saya bacakan terus bahasa Melayunya. Bahasa Melayu pun panjang ni. Takut tidak cukup masa, sebab masa kita lebih kurang setengah jam. Biasa kalau cerita Dajjal ni makan 2 jam, 3 jam. Panjang, ya. Yaitu hadis ini daripada Fatimah binti Qais radhiyallahu anha berkata, tatkala sudah habis iddahku, aku mendengar suara pemanggil yang ditugaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memanggil orang ramai dengan suara as-salatu jami'ah. As-salatu jami'ah. Tuan-tuan faham ke tu panggilan itu? Biasa Bilal selalu buatkan. Kalau kadang-kadang kita sembahyang Jumaat ke, sembahyang Hari Raya Idul Fitri, Bilal bangun, as-salatu jami'ah. Jadi sahabat Nabi yang perempuan ni, yang Fatimah binti Qais ini radhiyallahu anha ni dengar. Maknanya marilah berkumpul untuk mengerjakan sembahyang. Itu makna as-salatu jami'ah tu. Marilah berkumpul untuk sama-sama mengerjakan sembahyang. Katanya, lalu aku pun pergi ke masjid dan aku sembahyang bersama dengan Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam dan berada di saf para wanita, dan aku duduk berhampiran dengan bahagian belakang para makmum laki-laki. Manakala selesai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari sembahyangnya, maka baginda pun terus naik ke atas mimbar. Mimbar ya, macam ini. Tapi mimbar zaman Rasulullah bukan beginilah bentuknya. Dikatakan oleh para alim ulama, mimbar di zaman Rasulullah cuma ada 3 tangga saja. Baginda terus naik ke atas mimbar sambil tersenyum dan seraya berkata, katanya, hendaklah masing-masing kalian duduk di tempat sembahyangnya. Kata Nabi, hendaklah masing-masing kalian duduk di tempat sembahyang kalian. Maksud Nabi itu jangan bangun, jangan bangun, sebab ini ada cerita penting nih, ada cerita penting ya, kata Nabi. Kemudian Nabi bersabda lagi, tahukah kamu kenapa kamu semua aku kumpulkan? Kata Nabi, tahukah kamu kenapa semua kamu aku kumpulkan? Maka sahabat menjawab, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Ya, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Lalu baginda bersabda, sesungguhnya demi Allah, aku tidak mengumpulkan kamu kerana mengharapkan sesuatu atau takut sesuatu. Kata Nabi, aku tidak mengumpulkan kamu kerana mengharapkan sesuatu, seperti mengharapkan harta ke, sumbangan ke, tidak, ataupun takut kepada sesuatu. Ya, tidak, kata Nabi, tidak. Tetapi aku mengumpulkan kamu kerana Tamim Ad-Dari, ini saya sebut tadi, sahabat Nabi. Tamim Ad-Dari ini dahulu sebenarnya dia belum Islam. Dia belum Islam ketika itu. Setelah dia melihat ini yang kita akan ceritakan ini, barulah dia memeluk Islam. Tamim Ad-Dari, ya, sebelum itu dia bukan Islam. Kata Tamim Ad-Dari adalah asalnya, Tamim Ad-Dari berasal daripada seorang Nasrani, agama Kristian, ya. Lalu ia datang menemui aku dan menyatakan keislamannya dan telah berjanji taat setia, yakni berbaiat kepada Nabi, taat setia, dan beliau juga telah bercerita kepadaku, yakni kepada Nabi, akan satu cerita yang sesuai dengan apa yang pernah aku ceritakan kepada kalian semua, kata Nabi. Apa yang diceritakan oleh Tamim Ad-Dari ini sesuai dengan apa yang diceritakan oleh Nabi kepada para sahabat, yaitu berkenaan dengan Al-Masih Ad-Dajjal, ya. Maka Tamim Ad-Dari pun bercerita, katanya beliau bercerita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada suatu masa dulu pernah Tamim Ad-Dari mengharungi satu lautan yang luas bersama-sama dengan 30 orang laki-laki dari kabilah Lakham dan Julzam. 30 orang laki-laki yang berlayar bersama Tamim Ad-Dari daripada kabilah Lakham dan Julzam, ya. Lalu mereka dipukul oleh gelombang yang sangat besar. Kapal mereka dipukul oleh gelombang yang sangat besar, sehingga akhirnya mereka sampai ke suatu pulau yang ada di tengah-tengah lautan. Pulau itu berada di tengah-tengah lautan, kata Tamim Ad-Dari, yang merupakan tempat tenggelamnya matahari. Pulau itu berada di tengah-tengah lautan, tempat tenggelamnya matahari. Artinya di mana? Di sebelah timur, kan sebelah barat. Matahari sekarang terbit daripada mana? Timur. Dan tenggelam di mana? Di barat. Jadi ini matahari ini tenggelamnya di barat, dan pulau itu tempat tenggelamnya matahari. Artinya di barat. Apabila sampai di situ, mereka pun menaiki sampan-sampan kecil. Kata para alim ulama, sampan kecil yang biasa dibawa bersama dalam kapal besar. Kan biasa kalau ada kapal besar kan ada sampan kecil kan, digantung, diikat. Tuan-tuan pernah nampak film Titanic? Kan banyak kapal-kapal kan, kecil-kecil, perahu-perahu lah. Itulah untuk keperluan kepada semua orang yang berada di atas kapal. Andai kata kapal yang besar itu tidak boleh
maknanya tidak boleh ke tepi pantai kerana airnya cetek, maka sampan-sampan itu diturunkan, ya, begitu. Sampan-sampan kecil yang mereka gunakan untuk berlabuh di pulau itu. Ketika mereka masuk ke dalam pulau itu, mereka sangat terkejut apabila bertemu dengan seekor binatang yang berbulu kasar dan tebal. Seekor binatang yang berbulu kasar dan tebal. Binatang ini pula tidak diketahui mana jantan, tidak diketahui jantinanya. Ya, tidak diketahui jantinanya. Binatang ini berbulu lebat, depan belakang berbulu, hingga Tamim Ad-Dari dan rombongannya yang 30 orang itu tidak tahu mana jantina, apakah ada jantankah betina. Nampak sama saja. Binatang berkaki 4, tapi tidak diketahui jantankah betina sebab tidak nampak, tersangat lebat bulunya, ya. Binatang ini tidak diketahui jantan dan betinanya, dan tidak dapat diketahui di sebelah mana duburnya, tidak tahu, dan di sebelah mana kemaluannya, tidak tahu. Kenapa? Disebabkan bulunya yang terlalu tebal. Lalu mereka bertanya kepada binatang ini, ya, 30 orang laki-laki ini memberanikan diri bertanya kepada binatang ini di pulau yang sunyi. Kalau kita tuan-tuan, andai kata kita tersesat di lautan, termasuk dalam pulau, nampak binatang begini, sanggup kita tanya? Sanggupkah kita tanya? Barangkali lari kita. Di pulau yang sunyi, tidak ditahu jantankah betina, tidak nampak kemaluannya, bulunya sangat tebal. Beranikah kita tanya? Barangkali kita takut tanya. Tapi 30 orang ini memberanikan diri, sebab 30 orang, ya. Maka mereka pun bertanya, siapa kamu? Binatang ini menjawab, akulah Al-Jassasa. Al-Jassasa ini dalam bahasa Arab, bahasa Melayunya pengintip, tukang intip. Binatang ini tukang intip, Al-Jassasa. Maka mereka bertanya lagi, apa itu Al-Jassasa? Binatang itu menjawab pula. Kata binatang ini boleh bercakap, boleh berkomunikasi dengan manusia. Kata binatang itu, kata Al-Jassasa, tak usahlah panjang cerita, hendaklah kamu pergi menemui seorang laki-laki yang ada di tempat pertapaan, kerana ia sangat rindu mendengar berita daripada kamu manusia. Kata Al-Jassasa tadi, janganlah banyak cangap, janganlah banyak tanya. Tapi kata Al-Jassasa itu apa? Jangan banyak tanya, pergilah untuk mudah paham bahasa kita. Pergilah kamu, kata sebegitu, ya, tempat pertapaan tu ada seorang laki-laki yang rindu ingin mendengar berita daripada kamu manusia. Laki-laki. Apabila binatang ini menyebutkan di dalam pertapaan itu ada seorang lelaki, barulah 30 orang ini merasa takut. Kerana kemungkinan dia kata ini binatang ini syaitan. Jadi bila disebut laki-laki, di atas ada laki-laki itu manusia lah. Maka mereka pun cepat-cepat lari ke atas bukit tempat pertapaan itu. Tiba-tiba mereka menjumpai di dalamnya sebesar-besar manusia. Subhanallah. Di dalam bukit, di dalam gua pertapaan itu, tiba-tiba mereka nampak sebesar-besar manusia. Tidak disebut dalam hadis besar macam mana, tapi kalau sebesar-besar, besarlah, ya. Wallahu alam. Apakah macam besar kengkong kah? Wallahu alam. Dia kata sebesar-besar manusia. Kemudian kami lihat dirantai dengan sekuat-kuatnya. Sudah besar, dirantai pula. Dirantai. Kata para alim ulama, rantai itu bukanlah rantai buatan manusia, bukan. Kalau rantai buatan manusia sudah pasti putus, walaupun besi. Tapi ini rantai yang diikat oleh malaikat. Mana boleh terbuka, ya. Katanya kedua tangannya dibelenggu ke lehernya. Macam mana tangan dibelenggu? Macam orang masalah begini. Dibelenggu, tangannya dibelenggu ke leher. Tangan, kedua tangan. Kemudian kakinya dirantai dengan besi dari kedua lututnya sampai ke dua buku lalinya. Artinya duduk seperti duduk yang lutut sampai ke dada tu. Lutut kan sampai ke dada, begitu. Tangan diikat
di leher, kaki diikat sampai ke dada. Begitu. Boleh bergerak tak? Tidak boleh bergerak. Tidak boleh bergerak, tuan-tuan. Ya, tidak boleh bergerak. Kemudian kami bertanya kepadanya. Mereka pun menarikan diri bertanya, siapa engkau? Pelik, orang besar, diikat di rantai. Siapa engkau? Maka ia menjawab, sebenarnya kamu telah melihat keadaanku ini. Kata laki-laki itu, kamu sudah melihat keadaanku ini, jadi aku tak perlu lagi menceritakan siapa aku. Kata laki-laki itu. Bahkan yang ditanya itu, laki-laki yang dirantai itu bertanya pula, sebenarnya kamu yang pasti aku tanya, siapa kamu? Terbalik soalannya. Laki-laki besar yang dirantai di pulau itu, di atas pertapaan itu bertanya, siapa kamu pula? Maka barulah 30 orang ini menjawab, kami adalah dari bangsa Arab. Kami telah pergi berlayar dan secara kebetulan laut sedang bergelora, lalu perahu kami dipukul ombak yang besar selama 1 bulan. 1 bulan lamanya perahu mereka dipukul ombak. Bermakna ribut itu lama. Dan akhirnya kami tersangkut di pulau kamu ini. Lalu kami menaiki sampan-sampan kecil dan kami pun dapat memijakkan kaki di pulau ini. Kami sangat terkejut apabila kami temui ada seekor binatang yang berbulu tebal yang tidak dapat diketahui jantan ke betinanya kerana tidak nampak kemaluannya disebabkan bulunya yang sangat tebal. Apabila kami bertanya kepadanya, siapa engkau? Ia menjawab, aku adalah Al-Jassasa, yaitu mata-mata, spy. Maka kami terus bertanya lagi, mata-mata itu apa? Ia menjawab, sudahlah, tidak perlu banyak bicara, pergilah kamu menemui seorang laki-laki yang ada di dalam pertapaannya, kerana ia sangat merindukan berita daripada kamu. Maka mendengar perkataan tadi, kami merasa takut. Yang 30 orang itu bila mendengar perkataan Al-Jassasa begitu, mereka pun sangat takut, sebab mereka anggap bahawa Al-Jassasa itu adalah syaitan. Itu ceritanya bila ditanya oleh laki-laki yang diikat itu. Bila ditanya oleh laki-laki besar yang dirantai itu, itulah jawapan 30 orang ini. Maka setelah mendengar penjelasan daripada 30 orang ini, laki-laki besar yang diikat itu pun berkata, cuba ceritakan kepadaku bagaimana kebun kurma di Al-Baisan. Dia pun bertanya, heran, macam mana dia tahu kebun kurma di Al-Baisan sedangkan dia diikat di pulau? Pelik kan? Laki-laki ini menjadi misteri. Ini hadis sahih, tuan-tuan. Ada sahih, bukan rekaan, cerita benar. Maka 30 orang itu pun menjawab. Yang diketahui oleh Tamim Ad-Dari menjawab, katanya, dari sudut apa yang kamu mahu tanyakan? Dari sudut apa? Kurma di Al-Baisan dari sudut apa yang kamu tanyakan? Maka laki-laki yang besar itu menjawab, aku bertanya apakah ia masih berbuah? Al-Baisan ini apakah masih berbuah? Maka dijawab oleh Tamim Ad-Dari, sesungguhnya ia masih berbuah. Ia masih berbuah. Maka dijawab oleh laki-laki yang dirantai itu, sesungguhnya hampir ia tidak akan berbuah lagi. Hampir ia tidak akan berbuah lagi. Ingat perkataan ini, hampir ia tidak akan berbuah lagi. Dan sekarang zaman kita sekarang, nanti lihat di Google di mana letak Al-Baisan, sudah sama sekali tidak ada kurma. Bukan tidak berbuah, tidak ada kurma sudah sama sekali. Tempat tu tidak boleh tumbuh kurma, kena dibangunkan bangunan sudah di Al-Baisan. Nampak? Laki-laki ini kita cakap sungguh ia tidak lama tidak akan berbuah lagi. Kemudian laki-laki bertanya pula, laki-laki yang besar yang dirantai bertanya pula, bagaimana pula tentang Tasik Tabariyah? Tasik Tabariyah. Maka Tamim Ad-Dari dan sahabat-sahabatnya menjawab, tentang hal apakah kamu tanyakan? Dia kata, aku tanya apakah masih ada airnya. Maka Tamim Ad-Dari dan sahabat-sahabatnya menjawab, airnya masih banyak, masih banyak. Lalu ia berkata, sesungguhnya, laki-laki besar itu berkata, sesungguhnya tidak lama lagi airnya akan kering. Tuan-tuan, Tasik Tabariyah ini airnya sudah semakin surut, semakin surut, semakin surut.
makin surut. Bahkan nampak pulau di Tasik itu. Dulu tidak ada. Sampai orang-orang Israel bimbang kerana itulah sumber mata air mereka. Sumber mata air, sumber minuman orang-orang penduduk di situ. Kalau itu kering habis. Sekarang tinggal sedikit. Tinggal sedikit. Belum kering sungguhlah, tinggal sedikit. Berapa kaki turun ke bawah. Nanti kita lihat, buka Google, tengok Tasik Taberia, Taib. Perbezaan dahulu dengan sekarang. Sudah surut airnya, nampak pulau dasarnya. Bahkan dulu bot-bot nelayan boleh berjalan, sekarang payah sudah berjalan karena surut airnya. Maka kata laki-laki ini, sesungguhnya tidak lama lagi airnya akan kering. Kering sama sekali, tidak lama lagi. Kemudian ia bertanya pula, bagaimana pula dengan mata air Zugar? Ini pun mata air Zugar. Maka Tamim Ad-Dari dan sahabat menjawab, tentang keadaan yang mana kamu tanyakan? Dia berkata lagi, apakah masih ada airnya? Apakah penduduk di sekelilingnya masih menggunakan mata airnya untuk mereka tanam? Mereka menjawab, ya, di zaman dulu, zaman Rasulullah ni, ya. Airnya masih banyak dan penghuni di sekelilingnya masih menggunakan mata airnya untuk tanaman mereka. Kemudian dia bertanya lagi, bagaimana Nabi orang-orang ummiyin? Bagaimana Nabi orang-orang ummiyin? Ya, maksudnya Nabi Muhammad lah. Kan Nabi Muhammad ini adalah Nabi yang ummi, yang tidak pandai membaca dan menulis. Bukan merendahkan taraf Nabi, tapi hikmahnya, kalau Nabi pandai membaca, pandai menulis, tentulah orang-orang kafir mengatakan Al-Quran itu ditulis oleh Nabi. Tapi hikmahnya Nabi tidak pandai membaca dan menulis, maka itulah hikmahnya. Bukan maknanya Nabi ini bodoh, tidak. Hikmahnya, sebenarnya Nabi lebih bijak daripada seluruh manusia di atas muka bumi ini. Maka laki-laki itu sambung lagi, apakah yang dikerjakannya oleh Nabi itu? Maka barulah Tamim Ad-Dari dan sahabat-sahabatnya menjawab, dia telah lahir di Mekah dan telah berhijrah ke negeri Madinah. Bermakna zaman ini Nabi sudah berhijrah ke negeri Madinah, Nabi. Ya. Kemudian ia bertanya pula, apakah orang-orang Arab memeranginya? Laki-laki besar itu bertanya, apakah orang-orang Arab memeranginya? Maka Tamim Ad-Dari dan para sahabatnya menjawab, ya, mereka memeranginya. Maka laki-laki yang besar itu bercakap, terus bagaimana perlakuan Nabi Muhammad, Nabi itu terhadap mereka yang memeranginya? Maka Tamim Ad-Dari dan sahabatnya menjawab, ia telah banyak memperoleh kemenangan demi kemenangan terhadap mereka. Bahkan hampir semua orang-orang Arab yang ada di sekelilingnya telah beriman kepadanya. Hampir semua, kata Tamim Ad-Dari. Sedangkan ketika itu Tamim Ad-Dari belum masuk Islam lagi. Ya, belum lagi. Ketika berjumpa dengan laki-laki besar di pulau itu. Kemudian laki-laki yang besar di pulau itu, yang dirantai itu pun bercakap, sungguhkah itu terjadi? Maka Tamim Ad-Dari menjawab, ya, sungguh ia telah terjadi. Terkejut Tamim Ad-Dari dan sahabatnya kerana laki-laki menjawab, sungguhkah telah terjadi? Ya, sungguh sudah terjadi. Maka ia berkata, kalau mereka, yang laki-laki besar itu berkata, kalau mereka mengikutinya, maka itulah yang lebih terbaik. Maka sekarang ini, kata laki-laki yang besar itu, yang dirantai itu, maka sekarang ini aku mahu mengkhabarkan kepada kamu semua siapakah aku sebenarnya. Baru dia perkenalkan dirinya. Setelah bersoal jawab, berdialog begitu panjang, baru dia kabarkan sesungguhnya siapa aku sebenarnya. Aku adalah Al-Masih Ad-Dajjal. Aku adalah Al-Masih Ad-Dajjal. Rupa-rupanya laki-laki yang diikat di satu pulau yang tidak tahu di mana itu, ya, di tempat tenggelamnya matahari itu. Dalam satu riwayat yang lain, tempat yang berlumpur itu, ya, maka mengaku bahawa dialah Al-Masih Ad-Dajjal. Katanya, rasanya sudah hampir aku diizinkan untuk keluar. Sudah hampir, katanya, aku diizinkan untuk keluar. Di zaman Nabi ini, ya, saya ketika membaca hadis ini, kembang saya punya bulu roma. Kerana di zaman Nabi itu, zaman Nabi 1445 yang lalu, hijrah. Dia kata, sudah hampir masanya aku akan keluar. Sudah hampir.